Welcome you all. Myself Mandu MK, lecturer in Government Polytechnic Belagavi, Diploma in Commercial Practice. My subject is Income Tax Practice, 6th semester, subject code 15CP 62T. Now, in Income Tax Practice, subject code 15CP 62T, there are 5 units. We have completed already 3 units. Now we are in the 4th unit, profits and gains from business and profession. In this unit, we have to study meaning and definition of business, profession, vacation, expenses expressly allowed, allowable losses, expenses expressly disallowed, expenses allowed on payment basis, problems on business relating to proprietary concerns only. Now, Unit 4, Session 8, Income Tax Practice. Section 29, Computation of Income from Business or a Profession. Now, we have to study today Medical Practitioner. Section 21, 29, ವ್ಯವಹಾರ ಅಥವಾ ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಬರುವ ಆದಾಯದ ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ, ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೈದ್ಯರು, Profit and Gain of Business or a Profession, PCBP. Unit 4, Profit and Gains from Business and a Profession. ವ್ಯಾಪಾರ ಮತ್ತು ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಲಾಭಗಳು ಮತ್ತು ಗಳಿಕೆಗಳು. Learning objectives of unit. After studying this unit, the students will be able to understand the meaning of business and profession, identify the incomes chargeable under the head business and profession, learn the process of calculating the net income taxable in case of business or a profession, identify the expenses expressly allowed while calculating the net income, identify the expenses expressly disallowed, identify the expenses and losses allowed while calculating the net income, explain the meaning of certain keywords. ಘಟಕ 4, ವ್ಯಾಪಾರ ಮತ್ತು ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಲಾಭಗಳು ಮತ್ತು ಗಳಿಕೆಗಳು. ಕಲಿಕೆಯ ಘಟಕದ ಧ್ಯೇಯೋದ್ದೇಶಗಳು. ಈ ಘಟಕವನ್ನು ಅಧ್ಯಯನ ಮಾಡಿದ ನಂತರ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಸಾಧ್ಯವಾಗುತ್ತದೆ ವ್ಯವಹಾರ ಮತ್ತು ವೃತ್ತಿಯ ಅರ್ಥವನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಲು. ವ್ಯವಹಾರ ಮತ್ತು ವೃತ್ತಿ ಎಂಬ ಶೀರ್ಷಿಕೆಯಡಿಯಲ್ಲಿ ವಿಧಿಸಬಹುದಾದ ಆದಾಯವನ್ನು ಗುರುತಿಸಲು, ವ್ಯವಹಾರ ವೃತ್ತಿಯ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ತೆರಿಗೆಗೆ ಒಳಪಡುವ ನಿವ್ವಳ ಆದಾಯವನ್ನು ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಮಾಡುವ ಪ್ರಕ್ರಿಯೆಯನ್ನು ತಿಳಿಯಲು, ನಿವ್ವಳ ಆದಾಯವನ್ನು ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಮಾಡುವಾಗ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಅನುಮತಿಸಲಾದ ವೆಚ್ಚಗಳನ್ನು ಗುರುತಿಸಲು, ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಅನುಮತಿಸದ ವೆಚ್ಚಗಳನ್ನು ಗುರುತಿಸಲು, ನಿವ್ವಳ ಆದಾಯವನ್ನು ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಮಾಡುವಾಗ ಅನುಮತಿಸಲಾದ ವೆಚ್ಚಗಳು ಮತ್ತು ನಷ್ಟಗಳನ್ನು ಗುರುತಿಸಲು ಕೆಲವು ಕೀವರ್ಡ್ಗಳ ಬಿಸಿನೆಸ್ ಮತ್ತು ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ಲಿ ಉಪಯೋಗಿಸತಕ್ಕಂಥ ಪದಗಳ ಮುಖ್ಯ ಪದಗಳ ಅರ್ಥವನ್ನು ವಿವರಿಸಲು. Introduction. As we know that a person's income can be divided under 5 heads like income from salary, income from house property, income from capital gains, income from other sources, and income from profits and gains of business or a profession. Out of these 5 heads, profits and gains of business or a profession are most important and largest head. The income from business to which a person is chargeable under this head represents not the gross receipts from the business but the profits and gains derived from there. For instance, in the case of a businessman, the gross sale proceeds would not be the basis for levying tax, but it is net profit or the profit or gain as determined in accordance with section 28 to 44 DB of Indian Income Tax Act 1961. It means we have to compute
or calculate or ascertain the profit under the provisions of the Income Tax Act under Section 28 to 44 DB. ಮುನ್ನುಡಿ. ಒಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿಯ ಆದಾಯವನ್ನು ಸಂಬಳ, ಮನೆ, ಆಸ್ತಿ, ಬಂಡವಾಳ ಲಾಭಗಳು, ಇತರ ಮೂಲಗಳಿಂದ ಬರುವ ಆದಾಯ ಮತ್ತು ಲಾಭ ಅಥವಾ ವ್ಯವಹಾರ ಅಥವಾ ವೃತ್ತಿಯ ಲಾಭಗಳಂತಹ 5 ಮುಖ್ಯ ಶೀರ್ಷಿಕೆಯಡಿಯಲ್ಲಿ ವಿಂಗಡಿಸಬಹುದು. ಭಾರತೀಯ ಆದಾಯ ತೆರಿಗೆ ಕಾನೂನಿನನ್ವಯ ಎಲ್ಲ ಆದಾಯಗಳನ್ನು 5 ಪಂಗಡಗಳಾಗಿ ವಿಂಗಡಿಸಿದ್ದಾರೆ. 5 ಗುಂಪುಗಳಾಗಿ 5 ಶೀರ್ಷಿಕೆಯಡಿಯಲ್ಲಿ ವಿಳಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಸಂಬಳದಿಂದ ಬರುವ ಆದಾಯ, ಮನೆಯ ಆಸ್ತಿಯಿಂದ ಬರುವ ಆದಾಯ, ಬಂಡವಾಳ ಲಾಭಗಳ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯ, ಇತರ ಮೂಲಗಳಿಂದ ಬರುವ ಆದಾಯ ಮತ್ತು ಲಾಭ ಮತ್ತು ವ್ಯವಹಾರ ಅಥವಾ ವೃತ್ತಿಯ ಲಾಭಗಳಂತಹ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯ ಎಂಬ 5 ಶೀರ್ಷಿಕೆಯಡಿಯಲ್ಲಿ ವಿಂಗಡಿಸಬಹುದು ಎಂದು ನಮಗೆ ತಿಳಿದಿದೆ. ಈ ಶೀರ್ಷಿಕೆಯಡಿಯಲ್ಲಿ ವ್ಯವಹಾರ ಅಥವಾ ವೃತ್ತಿಯ ಲಾಭಗಳು ಮತ್ತು ಗಳಿಕೆಗಳು ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಮುಖ ಮತ್ತು ದೊಡ್ಡ ಶೀರ್ಷಿಕೆ. ಈ ಶೀರ್ಷಿಕೆಯಡಿಯಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿಯು ವಿಧಿಸಬಹುದಾದ ವ್ಯವಹಾರದಿಂದ ಬರುವ ಆದಾಯವು ವ್ಯವಹಾರದಿಂದ ಒಟ್ಟು ರಸೀದಿಗಳನ್ನು ಪ್ರತಿನಿಧಿಸುವುದಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಅಲ್ಲಿಂದ ಪಡೆದ ಲಾಭ ಮತ್ತು ಲಾಭಗಳನ್ನು ಪ್ರತಿನಿಧಿಸುತ್ತದೆ. ಉದಾಹರಣೆಗೆ, ಒಬ್ಬ ಉದ್ಯಮಿಯ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ಒಟ್ಟು ಮಾರಾಟದ ಆದಾಯವು ತೆರಿಗೆ ವಿಧಿಸಲು ಆಧಾರವಾಗುವುದಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಅದು ನಿವ್ವಳ ಲಾಭ ಅಥವಾ ಆದಾಯ ತೆರಿಗೆ ಕಾನೂನು 1961 ವಿಭಾಗ ಸೆಕ್ಷನ್ 28ರಿಂದ 44 DB ವಿಭಾಗಗಳ ಪ್ರಕಾರ ನಿರ್ಧರಿಸಿದಂತೆ ಲಾಭ ಅಥವಾ ಗಳಿಕೆಯಾಗಿದೆ. The chargeability to tax under Section 28 is based primarily upon the condition that the assessee must have carried on a business or a profession at any time during the accounting year. Though not necessarily throughout the accounting year, there are 2 parts of this head. One is business and second is profession. But there is no much difference between calculating income from business and a profession. ಸೆಕ್ಷನ್ 28 ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ತೆರಿಗೆ ವಿಧಿಸುವ ಸಾಮರ್ಥ್ಯವು ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಲೆಕ್ಕ ಪರಿಶೋಧಕ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ವ್ಯವಹಾರ ಅಥವಾ ವೃತ್ತಿಯನ್ನು ನಡೆಸಬೇಕು ಎಂಬ ಷರತ್ತಿನ ಮೇಲೆ ಆಧಾರಿತವಾಗಿದೆ. ಈ ಶೀರ್ಷಿಕೆಯಡಿಯಲ್ಲಿ 2 ಭಾಗಗಳಿವೆ. ಒಂದು ವ್ಯಾಪಾರ ಮತ್ತು ಎರಡನೆಯದು ವೃತ್ತಿ. ವ್ಯಾಪಾರ ಮತ್ತು ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಗಳಿಸತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯವನ್ನು ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಮಾಡಲು ಯಾವುದೇ ಮೂಲ ವ್ಯತ್ಯಾಸಗಳಿಲ್ಲದಿರುವುದರಿಂದ ಇವೆರಡನ್ನು ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ಒಂದೇ ಅಧ್ಯಾಯದಲ್ಲಿ ವಿವರಿಸಲಾಗಿದೆ. ಪ್ರಾಫಿಟ್ಸ್, ಲಾಭಗಳು. ಪ್ರಾಫಿಟ್ಸ್ ಮೀನ್ಸ್ ಎಕ್ಸೆಸ್ ಇನ್ಕಮ್ ಓವರ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆಂಡಿಚರ್. ಲಾಭಗಳು ವೆಚ್ಚಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚಿನ ಆದಾಯ. ಗೇನ್ಸ್, ಎನಿ ಇನ್ಸಿಡೆಂಟಲ್ ರೆವೆನ್ಯೂ ಫ್ರಾಮ್ ಬಿಸಿನೆಸ್. ಗಳಿಕೆಗಳು, ವ್ಯವಹಾರದಿಂದ ಯಾವುದೇ ಪ್ರಾಸಂಗಿಕ ಆದಾಯ. As the rules for the assessment of business, profession or vocation are the same, there is no importance of making any distinction between them for income tax purposes. ವ್ಯವಹಾರ, ವೃತ್ತಿ ಅಥವಾ ವೃತ್ತಿಯ ಮೌಲ್ಯಮಾಪನದ ನಿಯಮಗಳು ಒಂದೇ ಆಗಿರುವುದರಿಂದ ಆದಾಯ ತೆರಿಗೆ ಉದ್ದೇಶಗಳಿಗಾಗಿ ಅವುಗಳ ನಡುವೆ ಯಾವುದೇ ವ್ಯತ್ಯಾಸವನ್ನು ಮಾಡುವ ಪ್ರಾಮುಖ್ಯತೆ ಇಲ್ಲ. Section 28 depends on basis of charge. We have discussed already in session 1 or 2 or 3. Section 29, computation of income from business or a profession. We have studies, rules and regulations. Section 30, expenses in respect of business premises.
Section 31, revenue expenditure on plant and machinery, furniture and picture. Section 32, depreciation, computation of depreciation. Now, today in our eighth session, we have to study computation of professional incomes. According to syllabus, there is no any clear meaning about that. But as for study purpose, knowledge purpose, we have inserting this one. Income from profession, medical practitioner, consulting fees, visiting fees, operation fees, sales of medicines, gift from patients, remuneration from professional journal, examination fees, X-ray fees. While computing income from profession, usually receipts and payments accounts are given, or income and expenditure account is given. Receipts and payments account are a income and expenditure account. With the help of this information, we have to calculate income from profession. Now, usually medical practitioner incomes are consultation fees. That is the main one of the most important source of income is consultation fees, and he will visit for several hospitals or patients. For that, he will collect the fees, that is known as a visiting fees. Operation fees. Operation means he will do surgical operations. For that, he will charge the fees. That is also medical income. Sales of medicines. He will sell the medicines. Medicine sale is a income from a profession, because one of the part and parcel of duty of a medical practitioner is to provide medicines. While provide medicines, he will purchase the medicine and sell to the patients. Hence, sale of medicine is also income, professional income, gift from patients. Now, usually the patients will give gifts. Any patients given gift to the doctor, it is a medical or a professional income. It is a professional income. Remuneration from professional journal. Now he will write articles or any other in the medical journals, medical related journals. Then the publisher will give remuneration for that. If any remuneration received, it is a professional income, examination fees. Now he will do so many examinations, medical examinations, or the examination of the students who are under his study. Examination, patients' examinations. He will study some of the tests, and he will be referred by any other medical practitioner. He will examine the patients. Examination here under this head, it gives variety of meaning. Variety of meaning. X-ray piece. Like it is also one of the income. Like there are other than this, there are so many incomes are there. But for instance, I have given only some of the most important. If you feel any other medical incomes are there, professional incomes are there, you can add. Whenever you solve the sum, we know that any other than this, any medical incomes are there. Now, ವೃತ್ತಿಪರ ಆದಾಯದ ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ. ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಬರುವ ಆದಾಯ ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೈದ್ಯರು. ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೈದ್ಯರು ಅಂದರೆ ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ಅವರಿಗೆ ಆದಾಯ ಯಾವ ಯಾವ ಮೂಲಗಳಿಂದ ಬರುತ್ತದೆ? ಸಮಾಲೋಚನೆ ಶುಲ್ಕ. ಅವರು ರೋಗಿಯ ಜೊತೆಗೆ ಸಮಾಲೋಚನೆ ಮಾಡುತ್ತಾರೆ, ಆ ಸಮಾಲೋಚನೆಗೆ ಶುಲ್ಕವನ್ನು ವಿಧಿಸುತ್ತಾರೆ.
ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಸಮಾಲೋಚನೆ ಶುಲ್ಕವೆನ್ನುತ್ತಾರೆ. ಭೇಟಿ ಶುಲ್ಕ. ವೈದ್ಯರು ವಿವಿಧ ಆಸ್ಪತ್ರೆಗಳಿಗೆ ವಿವಿಧ ರೋಗಿಗಳನ್ನು ಭೇಟಿಯಾಗಲು ಹೋಗುತ್ತಾರೆ. ಈ ಭೇಟಿಗೆ ಅವರು ಶುಲ್ಕಗಳನ್ನು ವಿಧಿಸುತ್ತಾರೆ. ಈ ಭೇಟಿಯ ಶುಲ್ಕದಿಂದ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯ. ಶಸ್ತ್ರಚಿಕಿತ್ಸೆ ಶುಲ್ಕಗಳು. ಕೆಲವೊಂದು ವೈದ್ಯರು ಶಸ್ತ್ರಚಿಕಿತ್ಸೆಯನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಾರೆ, ಅದಕ್ಕೆ ಫೀಯನ್ನು ನಿಗದಿ ಮಾಡಿರುತ್ತಾರೆ. ಈ ರೀತಿ ಶಸ್ತ್ರಚಿಕಿತ್ಸೆಯ ಮೂಲಕ ಬಂದಂಥ ಶುಲ್ಕಗಳಿಗೆ ಅವು ವೈದ್ಯಕೀಯ ಆದಾಯವಾಗಿರುತ್ತದೆ. ರೋಗಿಗಳಿಂದ ಉಡುಗೊರೆ. ಕೆಲವೊಂದು ರೋಗಿಗಳು ಉಡುಗೊರೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿರುತ್ತಾರೆ. ಈ ಉಡುಗೊರೆಗಳು ಸಹಿತ ನಾವು ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯವೆಂದು ಪರಿಗಣಿಸಬೇಕು. ವೃತ್ತಿಪರ ಜರ್ನಲ್ನಿಂದ ಸಂಭಾವನೆ. ವೈದ್ಯರು ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ವೃತ್ತಿಪರ ಪುಸ್ತಕಗಳು ಅಥವಾ ಜರ್ನಲ್ಗಳು ಇರುತ್ತವೆ. ಅವುಗಳಿಗೆ ಲೇಖನಗಳನ್ನು ಕಳಿಸಿದಾಗ ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ಪ್ರಕಾಶಕರು ಗೌರವ ಸಂಭಾವನೆ ನೀಡುತ್ತಾರೆ. ಈ ಗೌರವ ಸಂಭಾವನೆ ಸಹಿತ ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯವಾಗಿದೆ. ಪರೀಕ್ಷಾ ಶುಲ್ಕ. ಪರೀಕ್ಷಾ ಶುಲ್ಕ ಅಂದರೆ ವೈದ್ಯರು ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ಕೆಲವೊಂದು ವಿಶಿಷ್ಟವಾದ ಪರೀಕ್ಷೆಗಳನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಾರೆ. ಈ ರೀತಿ ವಿಶಿಷ್ಟವಾದಂತಹ ಪರೀಕ್ಷೆಗಳನ್ನು ಕೈಗೊಂಡಾಗ ಆ ಎಕ್ಸಾಮಿನ್ ಶುಲ್ಕ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಪರೀಕ್ಷಾ ಶುಲ್ಕಗಳು. ಈ ರೀತಿ ಪರೀಕ್ಷೆಗೆ ಅವರು ಫೀಸನ್ನು ಚಾರ್ಜ್ ಮಾಡುತ್ತಾರೆ. ಈ ರೀತಿ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯ. ಎಕ್ಸ್ ಕಿರಣಗಳ ಶುಲ್ಕ. ಕೆಲವೊಂದು ವೈದ್ಯರು ಮೆಡಿಕಲ್ ಇಕ್ವಿಪ್ಮೆಂಟ್ಗಳನ್ನು ಇಟ್ಟುಕೊಂಡು ಎಕ್ಸ್ರೇ ಕಿರಣಗಳನ್ನು ಅಥವಾ ಎಕ್ಸ್ರೇ ಮಾಡ್ತಿರ್ತಾರೆ, ಅದರಿಂದ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಫೀಸ್. ಈ ರೀತಿ ಬಹಳಷ್ಟು ವಿವಿಧವಾದಂಥ ವೈದ್ಯಕೀಯ ಆದಾಯಗಳಿವೆ. ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಕೆಲವು ಅತಿ ಮುಖ್ಯವಾದಂಥ ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ನಮಗೆ ಕಂಡು ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯಗಳನ್ನು ಮಾತ್ರ ಕೊಟ್ಟಿರುತ್ತೇನೆ. ನಾವು ಯಾವಾಗ ಪ್ರಶ್ನೋತ್ತರಗಳನ್ನು ಬಿಡಿಸುತ್ತೇವೆ, ಇದನ್ನು ಹೊರತುಪಡಿಸಿ ಬೇರೆ ಯಾವುದಾದರೂ ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯವಾಗಿದ್ದರೆ ಅದನ್ನು ಪರಿಗಣಿಸಲೇಬೇಕಾಗುತ್ತದೆ. ಅದರ ತತ್ವ ವೈದ್ಯಕೀಯ ಆಧಾರದ ಮೇಲೆ ಆಗಿರಬೇಕು. ಅಂದರೆ ಯಾವುದೇ ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯವನ್ನು ನಾವು ಎಲ್ಲನೂ ಸೇರಿಸಬೇಕು. ಕಾಂಪಿಟೇಷನ್ ಆಫ್ ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ಇನ್ಕಮ್ಸ್. Income from profession of a medical practitioner. After getting income from profession, we have to deduct less professional expenses are there. When there is a income, automatically there is a expenses also. Less professional expenses. What are the expenses? Hospital expenses. One of the main expenses of the medical practitioner, hospital expenses. Hospital rent, hospital maintenance, all types of hospital expenses, hospital cleaning, hospital rent, like hospital telephone bill, only telephone bill of the hospital, salary to assistants. He will take help of nurse, lab technicians, or any other staff to run his occupation or his profession. He need variety of people. Then he will pay salary to them. That is also his medical expenditure. His professional expenses, not medical expenditure, his professional expenses. Subscription to professional journals. He will purchase some of the medical books, professional books. For that, there is some expenditures are there. That is also medical practitioner expenditure or professional expenses. Depreciation on vehicles used for profession.
depreciation on vehicles used for profession, subscription to professional association. Now, in every profession, there is an association, Indian Medical Association. To become a doctor, he must the member of the Indian Medical Council. For that, he will subscribe every year. He will pay the fees for that. All such fees are professional expenses. Depreciation of equipment and hospital buildings. Depreciation of equipment and hospital buildings. Now, to run the medical occupation, he had so many variety of equipments. On equipment and hospital building, he will charge depreciation as per IT rules. That is also the expenses of the professions. Depreciation on furniture, lab expenses. Now, after deducting all expenses, finally we will get income from profession. In this way, we can compute income from profession of a medical practitioner. ಮೆಡಿಕಲ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಷನರ್ ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೈದ್ಯರು. ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೈದ್ಯರು ಆದಾಯವನ್ನು ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಮಾಡುವಾಗ ಬಂದಂಥ ಆದಾಯದಲ್ಲಿ ವೃತ್ತಿಪರ ವೆಚ್ಚಗಳನ್ನು ಕಡಿತಗೊಳಿಸಬೇಕಾಗುತ್ತದೆ. ವೃತ್ತಿಪರ ವೆಚ್ಚಗಳು ಲೆಸ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಕಡಿಮೆ ಮಾಡಬೇಕು, ವಜಾ ಮಾಡಬೇಕು. ಅವುಗಳು ಯಾವುವೆಂದರೆ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯ ವೆಚ್ಚಗಳು. ಈಗ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯ ಬಾಡಿಗೆ ಕೊಡಬೇಕು, ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಸ್ವಚ್ಛತೆ, ಆಸ್ಪತ್ರೆಯ ನಿರ್ವಹಣೆ ಸಲುವಾಗಿ ನಾನಾ ತರನಾದ ವೆಚ್ಚಗಳು ಬರುತ್ತವೆ. ಅವುಗಳಿಗೆ ಭರಿಸತಕ್ಕಂಥ ವೆಚ್ಚಗಳನ್ನು ಆಸ್ಪತ್ರೆ ವೆಚ್ಚಗಳೆಂದು ಕರೆದು ಇವು ಸಹಿತ ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ವೆಚ್ಚಗಳಾಗಿರುತ್ತವೆ. ಆಸ್ಪತ್ರೆಯ ದೂರವಾಣಿ ಬಿಲ್. ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ನಾವು ದೂರವಾಣಿಯನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡಿರುತ್ತೇವೆ, ಅದರ ಬಿಲ್. ಸಹಾಯಕನಿಗೆ ಸಂಬಳ. ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ವೈದ್ಯರು ತಮಗೆ ನೆರವಾಗಲು ವಿವಿಧ ಸಿಬ್ಬಂದಿಗಳನ್ನು ನೇಮಕ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿರುತ್ತಾರೆ. ನರ್ಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ಲ್ಯಾಬ್ ಟೆಕ್ನಿಷಿಯನ್ಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ಅಥವಾ ಜೂನಿಯರ್ ಡಾಕ್ಟರ್ಸ್ ಇರ್ಬೋದು. ಈ ರೀತಿ ನಾನಾ ತೆರನಾದ ಸಹಾಯಕರಿರುತ್ತಾರೆ. ಆ ಸಹಾಯಕರಿಗೆ ನೀಡತಕ್ಕಂಥ ಸಂಬಳವು ಸಹಿತ ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆನ್ಸಸ್ ಆಗುತ್ತದೆ. ವೃತ್ತಿಪರ ನಿಯತಕಾಲಿಕೆಗಳ ಚಂದಾದಾರಿಕೆ. ವೃತ್ತಿಪರ ನಿಯತಕಾಲಿಕೆಗಳಿಗೆ ಚಂದಾದಾರಿಕೆ ಮಾಡುವುದು. ವೃತ್ತಿಪರ ಸಂಘಕ್ಕೆ ಚಂದಾದಾರಿಕೆ. ಕೆಲವೊಂದು ವೃತ್ತಿಪರ ಸಂಘಗಳಿರ್ತವೆ, ಅವುಗಳಿಗೆ ಚಂದಾದಾರಿಕೆಯನ್ನು ಕೊಡಬೇಕಾಗುತ್ತದೆ. ವೃತ್ತಿಗೆ ಬಳಸುವ ವಾಹನಗಳ ಸವಕಳಿ. ಡಾಕ್ಟರುಗಳು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಂದ್ರೆ ವೃತ್ತಿಯ ಸಲುವಾಗಿ ಆಂಬ್ಯುಲೆನ್ಸ್ ವ್ಯಾನ್ ಇಟ್ಟಿರ್ತಾರೆ. ಆಮೇಲೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ತರನಾದಂಥ ವಾಹನ ಸೌಕರ್ಯಗಳನ್ನು ಕಲ್ಪಿಸ್ತಾರೆ. ಅಕಸ್ಮಾತ್ ಆಗಿ ವಾಹನ ಸೌಕರ್ಯಗಳನ್ನು ಅಥವಾ ತನ್ನ ಇದಕ್ಕೆ ಸಲುವಾಗಿ ಮೆಡಿಕಲ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಷನರ್ ಸಲುವಾಗಿ ಯೂಸ್ ಮಾಡಿದರೆ ಅದರ ಮೇಲೆ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಸವಕಳಿಯನ್ನ ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೆಚ್ಚಗಳು ಅಥವಾ ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆನ್ಸಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪರಿಗಣಿಸುತ್ತೇವೆ. ಉಪಕರಣಗಳು ಮತ್ತು ಕಟ್ಟಡಗಳ ಮೇಲಿನ ಸವಕಳಿ. ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೃತ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಕೆಲವೊಂದು ಉಪಕರಣಗಳ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇರುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ಆಸ್ಪತ್ರೆ ಕಟ್ಟಡದ ಮೇಲಿನ ಸವಕಳಿಯನ್ನು ಸಹಿತ ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೆಚ್ಚಗಳೆಂದು ಕರೆಯುತ್ತೇವೆ. ವೈದ್ಯಕೀಯ ವೆಚ್ಚಗಳು. ಪೀಠೋಪಕರಣಗಳ ಮೇಲಿನ ಸವಕಳಿ. ಈಗ ವೈದ್ಯರಿಗೆ ನಾನಾ ತೆರನಾದಂಥ ಪೀಠೋಪಕರಣಗಳು ಬೇಕಾಗ್ತವೆ. ಆ ಪೀಠೋಪಕರಣಗಳ ಮೇಲಿನ ಸವಕಳಿ ಸಹಿತ ನಾವು ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಮಾಡಬೇಕಾಗುತ್ತದೆ. ಲ್ಯಾಬ್ ವೆಚ್ಚಗಳು. ಈಗ ಒಬ್ಬ ವೈದ್ಯ ಲ್ಯಾಬ್ಗಳನ್ನು ಇಟ್ಟಿರ್ತಾನೆ ಮೆಡಿಕಲ್ ಎಕ್ಸಾಮಿನೇಷನ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ. ಆ ಲ್ಯಾಬ್ಗೆ ತಗಲತಕ್ಕಂಥ ವೆಚ್ಚಗಳು. ಆ ಲ್ಯಾಬ್ ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಇರ್ಬೋದು, ಲ್ಯಾಬ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆಂಡಿಚರ್ ಇರ್ಬೋದು, ಲ್ಯಾಬ್ ರೆಂಟ್ ಇರ್ಬೋದು. ಈ ರೀತಿ ಲ್ಯಾಬ್ಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಂತ
ವೆಚ್ಚಗಳು. ಈ ರೀತಿ ಎಲ್ಲ ವೃತ್ತಿಪರ ವೈದ್ಯರ ವೆಚ್ಚಗಳನ್ನು ಕಳೆದ ನಂತರ ಬರತಕ್ಕಂಥ ಆದಾಯಕ್ಕೆ ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಬರುವ ಆದಾಯ ಎಂದು ಪರಿಗಣಿಸುತ್ತಾರೆ. ಈ ರೀತಿಯಾಗಿ ನಾವು ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಮಾಡಬೇಕು. ಈ ಬಗ್ಗೆ ಒಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ಇದೆ, ಆ ಪ್ರಶ್ನೆಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ನಾವು ಉತ್ತರವನ್ನು ಹೇಳುತ್ತೇನೆ. ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್: ಡಾಕ್ಟರ್ ಸುಪ್ರಿಯಾ ಈಸ್ ಎ ರಿಜಿಸ್ಟರ್ಡ್ ಮೆಡಿಕಲ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಷನರ್. She has prepared the following income and expenditure account for the year ending 31st/3/2021. Computer income from business, income from profession. Dr. Supriya is a medical practitioner. She prepared income and expenditure account. It is a income and expenditure account prepared by the doctor. The whatever information is there, from that information we have to ascertain income from profession. According to income tax rules. First we have to study the income and expenditure account. Household expenses. Household expenses is a personal nature, 12 lakh rupees. Car purchase, it is a capital expenditure, 13 lakh. Traveling expenses, 40,000. We see which type of traveling, whether it is given in the personal. Traveling expenses also personal, 40,000. Charity and donations, these are expenses comes under different head. Income tax, it is not a professional expenses. Salaries, we have to see salaries to whom. Salaries to self or a assistant. If it is an assistant, it is a medical expenditure. If it is self, it is a drawings. Gifts to daughter, it is a personal expenses. It is not a medical expenses. Establishment expenses, it is which type of, we have to see in the other information. Establishment expenses, 10,000. Surgical equipment, it is also asset. Books, it is also asset, capital expenditures. LIC premium is a personal expenses. Wealth tax is also not comes under this category. It is also personal nature. Interest on capital, it is not eligible. It is expressly disallowed expenses. Surplus means it is a profit. 70,000, he is showing 70,000 profit. Now come to the credit side. Income. Consultation fee is 11 lakh. Visiting fee is 12 lakh. Gains on race, gross, 1 lakh. It is income from other sources. Share in a sale proceeds of an ancestral house, it is also income from other category. It is not a income from profession. Profit on sale of securities, it is also comes under other group. Dividend on shares, it is also not the income of profession. Interest on POSP, gift from father-in-law, bad debts recovered, not allowed in early year. We have to see how we have to treat that one. Interest on fixed deposit, 13 lakh. As per income tax rules, rate of depreciation allowable on car is 15%, and on surgical equipment 15%. On books it is 40%. Here in the other information, the rate of depreciation is given. We have to calculate. Now we have to solve this sum. This sum we have to solve in a different way. We have to take only incomes related to the medical profession. Now, computation of income from business or a profession of Ms. Supriya for the previous year 2020-21, assessment year 2021-22. Now,
Head of income, amount rupees. Computation of income from profession. Income from profession, add, we have to add all the items. Professional incomes. Consultation fee is the only one head, 11 lakh. Visiting fee is 12 lakh. Out of, see here, in the previous sum, there are so many incomes are given. They are not related to the profession. They are related to different head. They are related to the different head. But hence it is not considered. Consultation fee is 11 lakh, visiting fee is 12 lakh. Now 23 lakh is a total income. Out of that, there are some medical expenses are there. Medical professional expenses. Salary is 80,000, establishment 10,000, depreciation on surgical equipments 15% on 40,000, and that comes to 6,000. Depreciation on books 40% on 20,000, it comes to 8,000. Depreciation on car 13 lakh, 1 lakh 95,000. Total expenses is 2 lakh 99,000. Income from profession is a 20 lakh 1,000. In this way, we can calculate. Now, once again, I will explain the sum. Come to the income side. Gain on a race. It is a income from other sources. Share in a sale of proceeds of ancestral property. It is also income from other sources. Profit on sale of securities. It is income from other sources. Dividend on shares. It is income from other category. Interest on POSP 6,000. Actually, it is exempted, but it comes under different head. Gifts from father-in-law. It is also income from other sources. Bad debts recovered, not allowed in earlier year. It is not allowed in earlier year. It is not considered. Interest on fixed deposit. Interest on fixed deposit 13 lakh. Now we have solved this sum. Now one more sum. From the following receipts and payments account. In the previous sum, income and expenditure account is given. In this sum, receipts and payments account are given. For the year ended 31st/3/2021 of Dr. Ambika, a medical practitioner, and further information given, compute her gross total income. Receipts, payments. Receipts and payments account include variety types of receipts and expenses. Variety type. Now, receipts. Opening balance, consultation fees, visiting fees, sale of medicines, gift from patients, rent from house, property, dividends from Indian company. These are the receipt side. Expenditure side, salaries to staff, rent of dispensary, cost of medicines, membership fees, purchase of car, surgical equipment, car expenses by municipal taxes, stationery, books, medical, personal drawings, income tax, sundry expenses by donation, LIC premium, closing balance. Come to the receipts. Consultation fees is a medical professional income. Visiting fees is a professional income. Sale of medicine is also uh, professional income. Gift from patients, it is also professional income. Rent from house property, it is income from house property. Dividend from Indian company, it is comes under income from other sources. Now, come to the expense. Salaries to staff, it is a expenses of the profession.
Rent of a dispensary, it is also expenses of the profession. Cost of medicines, it is also expenses of the profession. Membership fees. Purchase of a car, it is a capital expenditure. Surgical equipment, it is also capital expenditure. Car expenses, we have to see whether it is in the personal nature or a hospital nature. We have to see in the other information. Municipal taxes, it is entirely goes to the other income from house property. It is expenditure of other head. Stationery, it is a medical. Books, medical, it is a stock, yeah, is given. We have to take into consideration. Personal drawing, personal expenses. Income tax not related to profession. Sundry expenses. Donations comes under different head. LIC premium is a personal expenses. Closing balance. With this information and other information provided by the doctor, the stock of medicines on 31/3/2021 amounts to rupees 5,000. Closing stock. Membership fees include 1,000 paid to Jamkhana Club and remaining pertain to the membership All India Medical Associations. Now we have to consider this one. One third of the car expenses are attributable to her personal use. Donations are paid to the CMRF. Her life policy amounts to rupees 60,000, on which she is paid 6,000 as a premium. Depreciation on car amounts to rupees 60,000, and on all other block of assets rupees 50,000, except on books on which the rate of depreciation is 60%. Now, with this information, we have to calculate computation of income from business or a profession of Dr. Ambika for the previous year 2020-21, assessment year 2021-22. Sources of income. Amount rupees, amount. Income from a profession. Income from a profession. Professional incomes. Consultation fees 5 lakh. Visiting fees 1,50,000. Sale of medicines 1 lakh. Gift from patients 30,000. Total 7,80,000 is a income. Less professional expenses. Salaries to staff 1,12,000. Rent of dispensary 50,000. Cost of medicines 80,000. Less stock 5,000, 75,000. Membership fees 4,000. Car expenses rupees 30,000, less one third personal. We have to consider only 20,000. Stationery 12,000. Depreciation on car 60,000. One third is a personal. We have to charge 40,000. Depreciation on other block assets 50,000. On depreciation on books 60%, 10,500. Total 3,76,500 is a expenses. Finally, we'll get 4,03,500 is a income from profession. Income from house property. Rent of a property 60,000. Rent less municipal taxes paid 6,000. 54,000 is a balance. On 54,000 less 30% standard deduction under section 24A 16,200, then 37,800. Income from total income from all sources 4,41,300. 4,41,300. In this way, we can compute income of a medical practitioner. For your further study, books of reference, refer the books. Now, any your doubts in this sum, these two professional sum, you can ask the questions in the class, or you can write in a WhatsApp group what are your difficulties, and finally you give your opinion about this video. Thank you. Myself Mandu MK will meet in the next session.
session 9. We have completed session 8, income from profession and business. Thank you, one and all.